Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Сколлегацәа сареи ҳахиоуп уахатәи адырраҭараҿы ишәеилҳаркаарц Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа хада аартуижьҭеи мызкы иалагӡаны имҩаԥыргеит аԥҟарақәа ԥшьба, иара убас диит раԥхьатәи ахәыҷы. Аԥснытәи АССР 1931–1931 шықәсқәа рзы асоциал-економикатә ҿиара апроблемақәа ртема ала аҭоурыхи археологиеи аетнологиеи ркафедра арҵаҩы Аслан Габилаиа адиссертациа ихьчеит. Максим Гусин Ермантәыла апротез ҟаҵарҭа ацентр аҿы изыԥшуп, уи игәабзиара ашьақәыргыларазы иазгатәуп 555 000 мааҭ. Ашықәс ҿыц аламҭалаз иаартын Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа хада. Мызкы иалагӡаны араҟа имҩаԥыргеит аԥҟарақәа ԥшьба, иара убас диит раԥхьатәи ахәыҷы. Ахәышәтәырҭаҿы иҟоу аҭагылазаашьеи уаҟа иаарту аҟәшақәеи дырзааҭгылоит Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аҳақьымцәагьы ауааԥсырагьы акыр иззыԥшыз Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа хада шәҩык апациентцәа аднакылартә иҟоуп. Уаҟа иаартуп еиуеиԥшым аҟәшақәа, убас аԥҟареи атерапиеи рыҟәшақәа рҿы 20-20 ҭыԥ ыҟоуп, уаҟа ауааԥсыра амедицинатә цхыраара роуеит. Амза 18 рзыҳәан хәыҷык лымгәа лыхьуан, ҳааит ахәыҷы дадҳарбоит ҳәа, иаразнак ҳаарышьҭит арахь хирургиахь, дԥырҟеит, зегьы бзианы имҩаԥысит, ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абольница ахадара зегьы, аҳақьымцәа, даараӡа бзианы илхылаԥшуеит. Шьҭа ҳаурышьҭып ҳәа ҳгәыӷуеит. Ашьыжь инаркны хәылбыҽханӡа иҳадҵаалоит, ахәшәқәа иҳагу зегьы ааргоит. Уажәшьҭа нас уиаҟара агәырқәа лыларҵаӡом, ахәшәы мацара лоуп. Ахәышәтәырҭаҿы аԥҟаратә залқәа ҩба ыҟоуп, руак заа иазгәаҭоу аԥҟарақәа ирызкуп, аҩбатәи иаарласны ацхыраара зҭаху. Иаҭаху зегь ҳамоуп, иԥхароуп, зегь рыла ибзиоуп. Ахәшәқәа, амыругақәа, ишыжәбо еиԥш, зегь рыла ҳаиқәшәоуп, зегь рыла иманшәалоуп. Ахшара урҭаан операциак ҳаман, общехирургический операционный операциак ҟалахьеит иааҳартижьҭеи. Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭаҟны ахшара аиуразы аҳәса рыдыркылоит, убас ҳазҭоу амзазы араҟа ҷкәынак дихьеит. Иани иареи еилаҳҩааит иацы. Аиашаз уи кесарево сечение захьӡу операциа лароуп дышлоуз. Ара 15-ҩык ҳадаҳкылар ауеит. Даараӡа ҳгәалаҟазара бзиоуп, ари аҩыза ахыбра ду аҳаҭын ҳахьыҩнарҵаз, ҳҭагылазаашьа бзиоуп. Уажәазы зегьы аԥҳәыс дааины дҳадаҳкылартә зегь рыла ҳаиқәшәоуп. Акы ааҳагхаргьы ҳаиҳабыра нап ҳарҭоит, зегь рыла ҳаиқәшәаны ҳауп. Ахәышәтәырҭаҿы аус руеит офтальмологиатә, ахаԥыц хәышәтәратә, аендокринологиатә уҳәа акабинетқәа. Сааит аусура, Тҟәарчал аҳақьымцәа срыцхраауеит ҳәа. Диабет змоу ауаа, насгьы щитовидная железа проблемақәа змоу, эндокринологиа идууп, гипофиз ачымазара змоу, надпочечникқәа ачымазара змоу, урҭгьы иааилаат ауаа исхәышәтәуеит. Ари ахәышәтәырҭаҿы иҟоуп ареанимациатә ҟәша, араҟа акоронавирус ԥшқа аҟынтәи згәабзиара шьақәзыргыло ауааԥсыра рыдыркылоит. Макьаназы усура еиҿкаам аҟәшақәа ҳрылацәажәозар, уи ахәыҷтәоуп. Еиҭа иҳамоуп ахәыҷтәы ҟәша, аха уи макьана аус ауӡом, избанзар аҳақьым дҳамаӡам, убри азыҳәан убри ак аус ауӡом. Егьырҭ аҟәшақәа зегьы аус руеит. Уа 15-ҩык ахәыҷқәа рҭыԥ ыҟоуп, аҳақьымцәа нас макьаназы аӡәы даҟазаргьы, нас ҩыџьагьы аҭаххоит, аха аӡәы даҟазаргьы дахьӡоит. Уи нас аиҳабырагьы ирдыруеит, уи азҵаара иаарласны ирҳасабуеит ҳәа ус иаанагоит. Ахәышәтәырҭеи иара аҟәшақәеи рыхьӡқәа зну адҩылақәа хара имгакәа икыдырҵараны иҟоуп ҳәа азгәалҭоит Ема Гогәуаԥҳа. Иаарласны иҟалоит, нас уи ҳаиасра абас иҟалеит, избанзар уаанӡа зегьы амни аҽкатәы аҟәша аҟны иаҟан, абри ижәбо абольница дуӡӡа аусуцәа зегьы убра ҳаҟан, нас ари ачымазара анаҟала даара ҳаихьымӡо ҳҟалеит, убри азыҳәан иаарласны ҳаиасра ҟалеит. Ну, иҟаҵатәқәоу еиҭа иҟоуп, аха ҳазхьымӡо акгьы ыҟаӡам. Тҟәарчал араион аҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ҳалацәажәозар, ҳазҭагылоу аамҭазы уи уадаҩӡам. Иааидкылан иахьазы иуҳәозар, ашықәс ҿыц аԥхьа иаҳа зынӡа аҭагылазаашьа цәгьаӡан, уажәы хәыҷӡак еиҳа еиӷьуп уҳәартә иҟоуп, аха уа 10-ҩык ачымазцәа ҳзышьҭоуп, иара убри аковид чымазара зыхьуа ахәышәтәырҭаҿы иааиуеит, ус амбулаторно 15-ҩык ыҟоуп, егьи быжьҩык есыҽны иааны ус ахәшәқәа агәырқәа ҟаҵаны ицо. Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа хада еиҭашьақәыргылан Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәабзиарахьчара аминистрра акоронавирус чымазаразы ПЦР тестқәа ахьырго апунктқәа русуразы иҿыцу аамҭалатәи аграфик шьақәнаргылеит. Дара аус рулоит ашьыжь асааҭ 8 инаркны 16 сааҭ рҟынӡа. Убри аан урҭ уаанӡа аҵкыс уажәы ирыдыркыло ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иацлоит. ПЦР тест аҭаразы хымԥада аҳақьым иҟынтәи ашәҟәы аҭахуп. Аҟәа ақалақь аус руеит апунктқәа хԥа. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа, аҳабла ҿыц ацхыраара лас ахыбраҿы иҟоу апункт, иара убас ахәыҷқәа рПЦР тестқәа ахьрыдыркыло ахәыҷтәы поликлиника. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра адыррақәа рыла иҳаҩсыз ашықәс абҵарамза 18 инаркны 2022 шықәса жьырныҳәамза 26-нӡа алаҵа Спутник V рзыҟаҵоуп 3183-ҩык ауааԥсыра. 2021 шықәса ԥхынҷкәынмза 30 инаркны 2022 шықәса ажьырныҳәамза 26-нӡа акоронавирус ҿкы аҟынтәи алаҵа Спутник Лайт рзыҟаҵоуп 1500-ҩык ауааԥсыра. Апандемиа ианалага инаркны Спутник Лайт ҟарҵеит 6130-ҩык. Зынӡа иааидкыланы Аԥсны алаҵа рзыҟаҵоуп 16 622-ҩык ауааԥсыра. Иаарласны Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра иаиураны иҟоуп Урыстәылатәи алаҵа Спутник Лайт апартиа ҿыц. Ажьырныҳәамза 27 инаркны жәабранмза 4-нӡа Аҟәа ақалақь ашколқәа русура аанкылоуп. Аепидемиа аҭагылазаашьа ахьыуадаҩхази ашколқәа рҿы арҵаҩцәа аӡәырҩы акоронавирус чымазара ахьрыхьызи, иара убас ачымазара анаҩс еиҳагьы иаламҵәарц азы Аԥсны аҵареи абызшәа аполитикеи рминистр Инал Габлиа адырра ҟаиҵеит Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭақәа акарантин ахь рышьҭразы. Инал Габлиа иазгәеиҭеит, иааидкыланы ҳреспубликаҿы 85-ҩык арҵаҩцәа акоронавирус чымазара шрымоу. Гагра араион аҿгьы ашколқәа русура мчыбжьык ҳәа иаанкылоуп. Егьырҭ араионқәа рҿы аҭагылазаашьа еиҳа иҭышәынтәалоуп. Тҟәарчал араион аҿы арҵаҩцәа рахьтә ичмазаҩу ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Атәыла асанитар ҳақьым хада Людмила Скорик лабжьгарақәа рыла арҵаҩцәа алаҵа ҟарҵароуп. Есыҽны Аԥсны аҵареи абызшәа аполитикеи рминистрра араионқәа рҿы аҭагылазаашьа хылаԥшра арҭоит. Ауаажәларратә транспорт аҟны ауааԥсыра асабрада ныҟәырго-иныҟәрымго агәаҭаразы ареид усмҩаԥгатәқәа ирыцҵоуп. Аинфекциа аҿагыларазы амедицина асабрадақәа ауаажәларратә ҭыԥқәа рҟны аныҟәгара хымԥадатәихеит. Ҳәарада, атранспорт аҟынгьы уи аԥҟара иқәныҟәалатәуп. Амилициа аусзуҩцәа имҩаԥырго аусмҩаԥгатәқәа раан урҭ атәылауаа иргәаладыршәоит ахыхьчарақәа рныҟәгара аҭахны ишыҟоу. Атранспорти ахәаахәҭырҭа ҭыԥқәеи ауаажәларратә крыфарҭақәеи рҟны агәаҭарақәа мҩаԥысуеит. Ауааԥсыра акоронавирус чымазара ковид-19 рацәыхьчаразы атәыла хада ажьырныҳәамза 24, 2022 шықәсазы инапы зҵеиҩыз аусԥҟа инақәыршәаны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусурақәа мҩаԥнагоит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ирыцҵоуп акандидат диссертациақәа рыхьчара. Ахашаҽны Аԥснытәи АССР 1921–1931 шықәсқәа рзы асоциал-економикатә ҿиара апроблемақәа рзы атема ала адиссертациа ихьчон аҭоурыхи археологиеи аетнологиеи ркафедра арҵаҩы Аслан Габилаиа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иаԥҵоуп адиссертациақәа рыхьчаразы ахеилак. Уи еиднакылоит 13-ҩык аҵарауаа. Дара роуп адиссертациа зыхьчо русумҭақәа рыхә зшьо. Аԥснытәи АССР 1921–31 шықәсқәа рзы асоциал-економикатә ҿиара апроблемақәа ирызкын Аслан Габилаиа икандидаттә диссертациа. Уи аус адиулоижьҭеи акыр ҵуан. Аус адулара салагеит хԥа-ԥшьба шықәса раԥхьа. Зегь раԥхьаӡа иргыланы иазгәасҭарц исҭаху ари атема аҭҵаараҟны аԥынгылақәа иаҳԥылоз, иара информациа, аисточникқәа ҳәа ҳзышьҭоу, аха егьа убыс иҟазаргьы, аиҳабцәа рыцхыраарала иҳалҳаршеит иара иахәҭоу аинформациа еизганы, анализ аҭаны, идиссертациатә усумҭан аҟаҵара. Ари атема даара аинтерес зҵоу темоуп Аԥсны аҭоурых аҟны, аха еиҳарак иара ҭҵааны иҟан асовет мчра нас Аԥсны Асовет мчра ианалаз. Абри аибашьра еилгеижьҭеи уажәшьҭа абар 10 шықәса ҵуеит, Аԥсны аҭоурых аҟны усҟак иҭҵааӡамызт абри атема, убри аҟынтә, сара сгәаанагарала, ари цхыраагӡахоит астудентцәа рзын, иара Аԥсны аҭоурых иаԥхьо зегьы рзын. Акандидаттә диссертациа ахьчара иалахәыз ирҳәон ас еиԥш аҿарацәа аҭоурыхтә тема аҭҵаара рхы ахьазыркуа агәахәара шунаҭо. Хҩык ауп акандидаттә диссертациақәа зыхьчо аҷкәынцәа абас иқәгылоижьҭеи. Иацы Џьамбул Инџьгиа, Илона Агрыԥҳа. Сара абарҭ ахҩыкгьы зегь раԥхьаӡа исыргыло убриоуп. Абри изҿу атема ҟарҵеит мацара акәым. Изҿу атема ҟаиҵар дилшоит дызусҭзаалакгьы, џьара ҷышәрак здыруа ауаҩы. Уи аӡәгьы уи азыҳәан гәыбӷан симҭааит. Абарҭ ауаа аҵара рымоуп ахҩыкгьы. Аӡә иҵкыс аӡә деиӷьны аҵара бзиа рымоуп. Убырҭ аԥхьа ашкол аҟны ироуз абаза ашьҭахь абри ауниверситет аҟны ишьҭырхыз абриоуп зегь раԥхьаӡа иргылатәу. Аслан Габелаиа иқәгылараҿ инарҭбаан далацәажәеит 1921–1931 шықәсқәа рзы ареспублика асоциал-економикатә ҿиара зеиԥшраз. Усҟантәи аамҭа ҳахәаԥшуазар, Аԥсны анапхгара аҳәынҭқарратә биуџьет аҟнытә 50% асоциалтә зҵаарақәа рыӡбара ашҟа ирышьҭуан. Аспирант иҽалаимгалаӡеит аполитикатә зҵаарақәа рыҭҵаара. Аслан Габелаиа иҭҵаарадырратә усумҭа напхгаҩцәас иаман аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидатцәа Антонина Ҳашԥҳаи Сослан Салаҟаиеи. Аҵарауаа аспирант ишьҭихыз атема азы ргәаанагарақәа рҳәеит. Иазгәарҭеит аҵарауаҩ қәыԥш ишилшаз, дызлацәажәоз аамҭазы иҟаз аҭагылазаашьа аҟнытә алкаақәа рыҟаҵара. Аҵыхәтәаны адиссертациақәа рыхьчаразы ахеилак алахәылацәа абжьы ҭарала ишьақәдырӷәӷәеит Аслан Габелаиа аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат ҳәа ахьӡ ихҵара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәыҳалалра фонд «Ашана» аусура иацнаҵоит. Уажәазы ацхыраара иҭахуп Максим Гусин. Уи игәабзиара ацхрааразы ддәықәҵатәуп Ермантәылаҟа. Еизгатәуп 555 000 мааҭ. Аҷкәын ичымазареи уи аҭоурыхи Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭаҿы. 17 шықәса зхыҵуа Максим Гусин шықәсык аԥхьа иԥсҭазаара мышкала аҽаԥсахеит. Жәабран 6 рзы амашәыр иахҟьаны иара иарма шьапы ахәра иоуеит. Максим иԥсҭазаара аиқәырхаразы ишьапы хҵәатәхеит. Ас еиԥш ахҭыс ашьҭахь Максим даара адгылара иҭахын, аха гәкажьрак ааирԥшӡом. Зхы-зҿы зхаччо Максим акыр дыӷәӷәоуп. Ари аҟазшьа арԥыс иԥсҭазаараҿы иԥыло ауадаҩрақәа риааираҿы ицхраауеит. Ну, я вечером, ну как, каждый вечер мы с братом выходили на охоту, и в этот день также пошли. И я пошёл, ну, встал недалеко от брата, ну, утку ждали. И как раз начало темнеть, я брату говорю: «Русик, если будем уходить, патроны оставь, мало ли пролетит». И бах, короче, я услышал выстрел. Ну, думал, братуха стрельнул. Что такое, я начал падать. Руку под ногу сую, смотрю, вся рука у меня в крови. Я говорю: «Русик, зови маму». И я выключился. Потом очнулся уже в больнице. Как врач говорит, ну, я там, ну, очень долго, я там не мог прийти в себя. Потом говорит: «У тебя нога начала чернеть, её надо порезать». Ну, я говорю: «Я уже её не чувствую, я вижу, что она уже чернеет. Так и так надо резать уже». Максим ишьапы анхырҵәа ашьҭахь агәыҳалалратә фонд «Ашана» ацхыраарала Ермантәылаҟа ддәықәырҵеит. Уаҟа иара апротез изыҟарҵеит, аха уи аамҭалатәин. Уажәазы ҩаԥхьа Максим изыԥшуп Ермантәыла апротез ҟаҵарҭа центр аҿы. Аҷкәын иҳәоит ас еиԥш амашәыр аамышьҭахь иԥсҭазаара акырӡа дшаԥсахыз. Если я раньше мог спокойно утром встать и пойти на море один, порыбачить, отдохнуть, сейчас приходится либо брата просить, либо отца, чтобы меня отвезли на море. Ну, я к костылям очень долго привыкал, к протезу ещё дольше. Я вообще ни ходить не мог, ни стоять на нём, вообще ничего я не мог на нём. А теперь потихоньку, потихоньку уже могу и стоять, и ходить уже на нём. Максим Гусин апротез ҿыц изыҟаҵаразы иаҭахуп 555 000 мааҭ аԥара. Аҷкәын иҭаацәа ирымаӡам алшара уи ашәара. Шықәсык анҵы аамышьҭахь иара иҭахуп еснагьтәи апротез, ицхрааша, еиҳагьы активра змоу апротез аҷкәын иԥсҭазаара арманшәалара азыҳәан. Уажәазы аҷкәын изыԥшуп Ермантәыла. Аҳақьымцәа еснагь иара идҵаалоит, аимадара ҳабжьоуп дареи ҳареи, ирҳәеит абыржәазы ахәыжәкыра Амза азыҳәан аҷкәын Ермантәылаҟа длеиразы ацхыраара ирҭарц азыҳәан. Мызқәак рышьҭахь аҷкәын ихыҵуеит 18 шықәса. Ҳара ҳфонд 18 шықәса анихыҵлак аамышьҭахь уаҳа аҷкәын ацхыраара изынаҭаӡом. Избанзар, ешықәса шьҭа иаҵанакӡом, ҳара хылаԥшра ҳазиҭаӡом уаҳа. Убри азыҳәан, сыбжьы заҳауа рахь зегь рышҟа схы нарханы исҳәар сҭахуп, ҳицхраап аҷкәын, 18 шықәса ихыҵаанӡа иҳарманшәалап, иҳарбзиап иаҳа иԥсҭазаара, ацхыраара иаҳҭап, иаԥхьаҟа еиҳа деизҳауо, дыҿио, Аԥсны дахәартә ҟалара азыҳәан. Ииасхьоу зыԥсахӡом, аха ҳара иҳалшоит Максим ԥхьаҟатәи иԥсҭазаара иҭынчны аҟаҵара. Ацхыраара ҟазҵарц зҭаху ишәылшоит инашәышьҭырц «Ажәа Добро» аномер 5050 ашҟа, мамзаргьы абанк аҟны иаарту ахыԥхьаӡаларҭахь ииажәгар шәылшоит аԥара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ажьырныҳәа мза 27 инаркны жәабран мза 5-нӡа атәыла ашәарҭадара амаҵзура имҩаԥнагоит аҽазыҟаҵарақәа. Уи мҩаԥысуеит ахақәиҭра ашҭаҿы ԥасатәи аминистрцәа реилазаара ахыбраҿ. Убри инамаданы ашәарҭадара амаҵзура анапхгара ауааԥсыра ргәы рҽанырҵоит. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ажьырныҳәа мза 27 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, ашьхарахь асы. Уахынла 4, аҽынла 6 градуск иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ишәымган.